Berita nauli na sinurat ni si Matius. Biddo 20. Ay tudos do arajau ni benua gijangi tu sada halak na mora na mamito lao sogut manuguti tu balian mangupai akka pangula to poglak anggur nai. Jadi dung dos rohana dohot akka pangulai di ubana sida sadari satali disuruh mana sida tu poglak anggur nai. Dungi lau maibana tu balian di obas patoluhon di ida mahalak na hasing jong ngongong di onani. Jadi dohot ma tuaka nasida di dok lau ma dohot tamu tu poglak angguri huliope tuhamu na tama. Jadi lau mana sida dungi lau musema ibana tor di obas paonopon dohot tor di obas pasion lau songonido di bain. Dungi lau musema ibana tu balian tor di obas pa 10 sadahun. Jadi cupang sama akka halak na asing na ngongong jong disi dungi di dogma tu nasida meruamu ngongong manipat sadarion. Jadi di dok nasida matu ibana idangadong na mangangok kami dungi di dogma tu nasida dohot mamu lau tu pogla angguri jalaon munado na tama. Asa dung bot ari di dok tuan pogla angguri ma dok juara tulis nai jouma akka pangulai dungi gagar matu nasida upan nasidai pukama sia napok pudiro tu napok joloi. Dungi Roma akan nabongot tor di obas pa 10 sadaun di jalobema satali. Alai dinago akan napok joloi di ripu rohana sida ma gumodang jaloon nasida jadi di jalon nasida bedo satali. Alai di nama jalui nasida mau mungut manasida dopak namorai akan di nama anggawaka napok pudi ola sangobas nasida mangula kebedos nasida di beko totami akan natuman rengi ni ulaun to las niari nungi din nama mangalusi sadesian nasida idangadong hubai tuho ale nasotigor ida namodos di roa ita di nasatali buat manariho dungi lau ma alai naing doau mangulaun tu napok pudi songo tuho madang naso jadi bainoku lomo di rohaku di ugasaku somok do matam alabasau. Asa songo nima pangalaona umbain akka pokpudi gabe pok jolo cala akka napok jolo gabe pok pudi ai torok do napinio alai otik do napindilit. Dungi dinanakoki Jesus tu Jerusalem diarau ma akka sisiana na 12 pulik di dalani dungi di dogma tu nasida ida ma nanakok do hita tu Jerusalem dungi di pasahat ma anak ni jomai tuaka si tua ni malim doho tuaka si boto surat dungi uhumon nasida maibana ikon mate bunuon. Dungi pasato nasida maibana tupok begu asa disai dohot didisingi jala asa dipoksilakon dungi mulak mangulu maibana di ari patoluhon. Dungi Roma tu ibana inani aka anak ni si Sebedeus gap dohot aka anak nai disobba maibana mangido sian ibana manangaha alai ni nama madok ibana ahari pangido roham dungi di dogma tu ibana dogma anakku na duaon hudu sogot sada di siamunmu sada di hatbirangmu di harajaonmi alai ni na Jesus ma mangalusi idang di boto hamu na pinangido munai tung baik kamu ma manginum panginuman si inumoku sogot tung pagdi hamu ma padidion
si pagi dioku jadi didok nasida ma tobai kami do. Dungi didok ma tu nasida anggo panginumaki si inumon mudonian dohot padidioni si pagi dioku pagi dihonon mudonian alayanggo taringotu namakuduli tukan siamuku dohot tukan habigaku idang jadi yau mangaleoni ai diaka napina tureni damang boy. Jadi ubege ima na sapudui maksa maro nasida midadonganna na duai. Alai di jauh Jesus manasida ni nama madok nasida idang di botohamu dirajai akan napok jolo di akapok begu do nasida jala bok sahala do akan nabalga di nasida idang songoni anggo di hamu molo arong manangisi siakamu na naing balga ibana ma pangoro ibuna dungi molo adong manangisi siakamu na naing pogjolo ibana ma na posomuna songon anak ni jolma ipe idang go ibana asa di paulo loi halak na paturi-turion do ibana dokot mangaleon hosana baitobus ni natorok. Dungi dinaburati nasida sian Jeriho torok ma halak akan namangihuton ibana dungi idama hudul-hudul ma dua halak nama pitung di pinggol ni dalani jadi dung di bege ma mulus Jesus jo ma nasida akan ni nama asima ruam dihami ale Tuhan anak ni Raja Daud alai dipicang akan atoropi manasida alai lam gogo manasida majau asigo ham dihami ale Tuhan anak ni Raja Daud dungi soma Jesusi dipakulingi manasida ni nama ahado dipangiro hamuna paenoku tuhamu dungi didok nasida ma ale Tuhan mukap nian mata nami dungi asima rohani Jesus di jama mata nasida jadi pitok mognida manasida dungi dihoto nasida ma ibana.